Anakku. Ini apa ini? Itu ibumu. Wah, gila nih orang. Itu bini gue. Dasar anak durhaka lo, ibu dikawinin lo, eh? Itu ibu lo. Ngawinin sendiri lo. Wah, orang gila nih. Itu bini gue. Wah, Ayah lu sendiri lu bilang gila lo. Eh, gua hukum lu, gua bakar lo. Ayo, ayah hukum lo. Ayah hukum, ayah bakar. Ayo, tolong. Dasar, tolong orang gila. Orang gila, tolong. Dasar. Amel, Amel. Dulu lo yang nasehatin gue supaya gue gak minggat pas nyokap bokap gue mau cerai. Sekarang malah lo yang kabur dari rumah. Kayaknya bukan Amel kayak gini deh, yang gue kenal dulu. Iya, gue juga nyesel, Ndri. Kasiannya di rumah. Tapi... Iya, gue ngerti. Nggak mungkin lu sampai kayak gini kalau masalahnya nggak berat. Ironis banget ya. Lu nggak pernah pacaran, sekali-sekalinya suka sama cowok malah dikecewain. Ini bukan gara-gara Ijah, Ndri. Tapi Babe. Ya, kalau Babe lu mah gue udah hafal sifatnya dari dulu. Tapi tetap aja kan, karena lu dikecewain sama cowok itu. Emangnya gimana sih hubungan lu sama cowok itu? Ndri, udah jangan ngomong itu dulu. Sorry. Ya udah, lu sekarang istirahat dulu ya. Masih nangis aja. Makan dulu yuk. Aku bawain bakso nih. Masih suka bakso kan? Ih, Kak Denny masih inget aja nih kesukaan Amel. Iya dong. Sampai kapan juga, gue nggak akan pernah lupa sama semua yang Amel suka. Cie, maksudnya apa nih? Yuk, makan dulu. Ah, kalau gitu aku siapin di meja ya. Mel, kayaknya Kak Denny dari dulu sampai sekarang nggak pernah berubah tuh. Tetep ngarep sama lo. Tadi pas lu dateng aja, wah langsung semangat dia. Kalau ngelihat hubungan lo sama AA yang selalu ngecewain lo itu, kira-kira gue ada peluang nggak nih jadi adik ipar lo? Ih, ini apaan sih? Nah, gitu dong senyum. Dari tadi manyun terus. Jangan lo, hah? Rebek lo, Rijal, urusan gue sama lu belum beres, tau nggak? Ntar kita terusin. Bang, udah nggak usah ngurusin Rijal lagi, kenapa sih? Gimana sih lo, Bun? Lu mau ngomong apa lagi soal si Rijal, hah? Udah ketahuan tuh anak kartunya kayak begitu. Masih untung cuma perempuan itu yang gue usir, tau nggak lo? Aduh Bang, buat ayah yang lebih penting sekarang Amel di mana dan harus cari kemana Bang? Istriku, aku rindu padamu istriku. Siapa lu? Istriku. Siapa lu? Siapa lu? Siapa lu? Anakku. Ini apa ini? Itu ibumu. Wah, gila nih orang. Itu bini gue. Dasar anak durhaka lo, ibu dikawinin lo, eh? Itu ibu lo. Ngawinin sendiri lo. Wah, orang gila nih. Itu bini gue. Wah, ayah lu sendiri lu bilang gila lo. Gua hukum lu, gua bakar lo. Ayo, ayah hukum lo. Ayah hukum, ayah bakar. Ayo, tolong. Dasar, tolong orang gila. Orang gila, tolong. Dasar. Ayah bakar. Tolong, orang gila, orang gila, tolong. Dasar, tolong orang gila. Dari mana datang suara ini? Ayo, tolong. Dasar, Siti orang gila, tolong. Tolong, tolong, tolong. Tolong. Ada apa ini? Orang gila nih. Tolong suami saya mau dibakar orang gila. Pegang, pegang. Kamu jangan bikin kacau daerah sini ya. Banyak. Aduh, kenapa? Ini saya di mana nih? Pak, ini kenapa baju saya robek-robek ini? Terus ini kenapa ini, Pak? Pakai ini segala nih. Apaan ini? Kamu baru saja sembuh dari gila. Aduh, makasih, Pak. Alhamdulillah. Sekarang kamu boleh pulang. Anak istrimu sudah menunggu. Ya. Terima kasih, Pak. Sehat saya, Pak. Canggih. Makasih, Pak, ya. Makasih, Pak. Alhamdulillah. Makasih. Lu sadar, Ra? Iya. Sehat. Wah, Ya, hebat. permisi ya. Iya. Astagfirullahaladzim. Jadi semua ini lo pada biang keroknya. Iya, Bu Haji. Iya, Bu Haji. Tadinya kita cuma mau Lo ngebayangin gak sih perasaan Ijal? Tapi Bu Haji, kita bertiga udah minta maaf kok sama A. Iya. Lo pada mikir gak sih kalau akibatnya bakalan jadi kayak begini? Sampai si Amel pakai Lu jangan bohongin gue ya. Lu kan teman baiknya. Mestinya lu tahu dong kemana si Amel jalan. Hah? Lu dosa lu bohongin orang tua. Kita teh akan bertanggung jawab. Kita bakalan nyari Amel sampai ketemu. Ya. Iya, Bu Haji. Bu Haji tenang aja ya. Tenang. Gampang lo ngomong ya. Gue juga jadi merasa bersalah sama Ijal. Pasti Bu Haji nggak bakal maafin kita deh. Ah, kemana lagi lu telepon ini? Bang, habis telepon polisi ya? Enggak. Teman-temannya si Amel gue telepon semua. Aduh bang, kenapa nggak telepon polisi aja sih bang? Biar cepet kelar urusannya. Nah, Mon, telepon teman-temannya si Amel dulu, baru telepon polisi. Lagian gua nggak punya teman polisi. Ya Allah, abang. Masa mau telepon polisi aja mesti punya temen dulu sih bang? Kan bisa telepon polisi mana aja yang lagi denes bang, di kantor. Gimana sih? Tuh di depan lampu merah juga ada no polisi. Mun, sok tahu lu. Oh, aduh. Amel kemana sih ini? Aneh bukan sakti. Kebetulan aneh dikasih kelebihan namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala buat nolong sesame. Banyak yang aneh sembuhin. Kayak tadi tuh, nyembuhin orang gila. Orang linglung, aneh sembuhin. Nah nih, orang pengen naik pangkat. Tuh, aneh bantu. Pokoknya semuanya. Dan yang paling laris, nih ada satu. Apa tuh? Bebasin orang dari kejaran utang. Ini kesempatan kita buat bantu Pak Haji sama Bu Haji, ya, untuk menebus kesalahan kita. Ngerti kan maksud saya? Maaf, Bang. Kalau bantu nyari orang hilang teh bisa? Oh, maksud lo orang yang kabur dari rumah gitu? Iya, Bang. Urusan kecil tuh mah. Mel, lu boleh tinggal di sini selama yang lu mau. Cuman sebaiknya lu kabarin dulu orang tua lo, biar mereka nggak kebingungan. Nih, lu telepon mereka deh. Ya udah, nggak apa-apa kalau lu belum siap. Nanti kalau lu mau biar gue aja yang telepon mereka, ya. Sekarang lu tenangin diri dulu di sini. Mel, gue siap bantu apapun yang lu perlu. Apalagi Kak Denny tuh. Kok Kak Denny lagi sih? Kan gak ada salahnya dong lu mempertimbangkan kakak gue. Daripada lu mikirin AA yang selalu bikin lu sedih, mendingan lu kasih kesempatan buat Kak Denny. Aku nggak bisa, Ndri. Aku masih berharap Ijal bisa... Emang seberapa hebatnya sih AA lu itu sampai lu bikin cinta mati sama dia? Nah itu buktinya. Kata lu dia sama cewek lain sampai kayak gitu. Iya sih. Tapi hati kecil aku masih nggak yakin dia bisa berbuat seperti itu. Amel, emang susah ya perawan desa kalau udah jatuh cinta. Gue jadi penasaran, kayak apa sih Ijal lu itu? Ya Allah, tolong lindungi Amel ya Allah. Karena sekarang nggak tahu di mana Amel berada ya Allah. Bukakan pintu hatinya supaya dia mau kembali lagi ke rumah, ya Allah. Dan berikan petunjuk kepada saya, ya Allah, di mana saya bisa menemukan Amel. Allahu Akbar. Apa? Lu pada mau ngajak gue ke orang pinter nyariin si Amel? Hah. Kagak bisa, kagak pakai. Hah? Itu musyrik urusannya tau gak lo? Hah? Nyari pahala aja susah. Ini nambahin-nambahin dosa aja buat gue. Ya oke Om Roj, namanya juga usaha. Iya Pak Haji, daripada nanti Amel kenapa-napa. Betul. Boleh dicoba dong. Betul Pak Haji. Gimana? Gimana, Mun? Jadi anak gue si Amel, adanya di pohon cabangnya 3, yang bawahnya ada batunya. Nah, betul Pak Haji. Sebab kalong wewe ngumpetin anaknya Pak Haji di situ. What? Astagfirullahaladzim. Kalong wewe? Tuh kalong wewe gak ada kerjaan apa kayak ngumpetin anak gue? Hah? Mau-maunya si Amel diajak sama kolong wewe ya? Ah, mungkin teh dia sudah bosan ikut babenya. Lu berdua diem. Iya Pak Haji. Anda berdua. Emangnya tuh kolong wewek lebih ganteng dari babenya Amel? Lu juga ngomong. Diem lu. Lu jangan salah Pak De ya. Kalong wewe tuh tinggi, gede. Lagian bibirnya nggak begini. Yaudah, gue cari sekarang ya. Ntar dulu. Di mana-mana kalau habis ngobrol sama kita, ini kotak diisi. Betul Pak Haji. Oh, Om Roj, uang taruh di situ. Lu bertiga kan udah janji sama gue, mau bantu gue nyariin si Amel sampai ketemu. Iya, kita teh sudah janji. Sekarang nih tanggung jawab lu Pak De. Oh. Hah? Jadi kita bertiga yang bayar? Ayo patungan. Patungan lagi. Cepetan. Perasaan ibu juga nggak enak. Makanya ini tinggal segini tah. Udah tuh. Nih, tat. Deh, makasih ya.